Сәлеметсіздер ме, қымбатты телекөрермен қауым. Біздің бағдарламамыз мемлекеттік тілді үйренем деушілерге арналады. Студияда Наталья Дементьева. В эфире ежедневная познавательная передача «Уроки казахского языка». Мың бір сөз. Наша передача для всех желающих изучать государственный язык. В прошлой передаче мы познакомились с окончаниями местного падежа «жатыс септік». Давайте вспомним прошлую тему. «Жатыс септік» отвечает на вопросы «кімде», «неде», «қайда», «у кого», «где». Имеет окончание «да-де» после звонких согласных и гласных. Мысалы «да-ла-да», «арманда». «Та-те» после глухих согласных. Мысалы «болат-та», «әсет-те». «нда-нде» после третьего лица притяжательной формы. Мысалы «әке-сінде», «ана-сында». В продолжении прошлого урока сегодня мы изучим табыс септік, винительный падеж. Табыс септік отвечает на вопросы «кімді», «кого», «нені», «что». Имеет окончание «н-не» после гласных. Мысалы «алманы», «яблоко», «оқушыны», «ученика». «т-те» после глухих согласных. Мысалы «кітапты», «книгу», «оқулықты», «учебник». Во всех остальных случаях «д-де». Мысалы «қағазды», «бумагу», «дәптерді», «тетрадь», «қызды», «дочку», «адамды», «человека». После притяжательной формы третьего лица добавляется окончание «н». Мысалы «қызын», «его дочку», «баласын», «его ребенка», «суретін», «его рисунок». А теперь закрепим новую тему. Обратим внимание на некоторые выражения с использованием жатыс септік, винительного падежа. Еденді сыпыр, подмети пол. Алманы же, съешь яблоко. Баланы әкел, приведи ребенка. Дәптерді аш, открой книгу. Қаламды ал, возьми ручку. Қолды бер, дай руку. А на сегодня все. Думаю, что сегодня вы узнали много нового. Смотрите нас каждый день на телеканале «Казахстан Көкшетау» в программе «Мың бір сөз». Көріскенше аман сау болыңыздар.